Di sini. Ayo kita buka. Satu-satu. Ada apa ini Askara nanti? Ini ada apa? Ada truk. Ada doser. Nah, ini nah Askara. Cantik ya? Keren ya? Warna-warni ya? Satunya? Wow ya. Keren. Di mana kerennya? Keren nggak? Cantik ya. Keren ya. Wow. Banyak ya, hitung dulu. Nanti bukanya. Hitung dulu. Ini ada berapa? 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Ada 8 ya. Ini 1, 2, 3. ada 3. Ini 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Hitung semuanya. Ayo dari sini. Hitung. Ayo barisin. Hitung semuanya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 salah. Ayo ulang nih. Dari sini. Ulang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ada 17 ya. Wow, hebat, banyak. Ayo kita buka yang mana dulu? Yang ini dulu. Ya. Sudah. Ini dulu ya, lepas. Ayo buka, bisa. Buka. Wow, satu-satu. Ambil satu-satu, ngambilnya. Ayo satu-satu. Wow, ini kita lihatin aja satu-satu dulu. Sini. Sini, satu-satu. Wow, keren. 1. Bulldozer warna wow, keren, warna biru. Wow. Mana lagi? Mana? Satu-satu. Wow, keren, warna kuning. Wow. Mana lagi? Wow, keren. Warna hijau ya. Hijau. Mana lagi? Itu. Wow, keren. Ekskavator penghancur batu, warna hijau juga. Wow. Mana lagi? Itu. Wow, keren. Ekskavator. Ekskavatornya warna merah ya. Hebat, warna merah ekskavatornya. Mana lagi? Ini. Wow. Ada doser. Dosernya warna kuning. Wow, keren ya. Keren ya sekarang? Ya. Wow, ini mana? Wow, ada forklift untuk angkat barang. Warna kuning. Hebat. Ini satu lagi. Ini warna apa? Warna kuning. Well, bulldozer ini nih. Wow, cantik ya. Keren ya. Kita unboxing satu lagi. Yang mana dulu? Pilih. Yang mana? Pilih. Itu. Oke. Ayo buka. Askara buka. Bisa. Pelan-pelan. Mobil ya, mobil-mobilan ya. Wow. Bisa. Bisa. Banyak ya. Ayo satu-satu. Ayo satu-satu. Ayo satu-satu. Ini apa ini? Mobil truk.
Coba mobil truk. Mobil truknya warna apa? Warna hijau sama apa ini? Orange. Ini mobil apa? Hijau. Iya, warna hijau sama orange juga. Mobil apa ini? Mobil bong. Mobil box ya, keren ya. Wow, ada sopirnya, ada. Ada sopir sama penumpang. Truk. Truk box. Mana lagi? Ini mobil apa? Ini mobil apa sekarang? Ini mobil apa? Mobil molen. Mobil molennya warna kuning sama warna oranye. Wow, keren. Wow, keren. Mobil apa lagi? Mobil truk keren. Ini truk keren namanya untuk angkat barang. Keren ya, warna apa? Warna hijau. Wow, hebat. Ini mobil apa ini? Ini mobil apa sekarang? Ini mobil apa? Ayo. Mobil tangki. Warna apa mobil tangkinya? Orange. Orange sama kuning. Tinggal ini mobil apa? Mobil apa ini? Ekskavator naik mobil. Wow, keren. Ekskavator naik mobil. Warna apa ini? Kuning sama oranye. Ya, oranye sama kuning. Mana lagi? Satu lagi kita buka. Ambil. Ini ambil mana? Wow, ada berapa ini? 1, 2, 3. Ada 3. Ayo kita buka. Bisa? Bisa. Lepas rodanya. Biarlah, bukalah dulu. Bisa? Wah, mana tadi yang lepas rodanya? Bisa pasangnya? Pasanglah. Bisa. Ayo lihat. Ini mobil apa? Dump truck. Lihat nah. Lihat dump truck. Lihat. Dump truck teman-teman. Bagus ya teman-teman. Keren ya teman-teman. Mana lagi? Ini mobil apa ini? Mixer tanker. Mixer tanker. Mobil molen besar. Wow, keren ya. Ini warna apa? Warna apa ini? Warna biru. Biru, terus orange sama hijau ya teman-teman. Satu lagi ya. Ini mobil apa? Warna kuning. Bulldozer. Wow, bulldozer. Sudah habis? Habis? Wah, keren teman-teman. Ayo kita susun biar rame. Ayo kita susun, ambil. Nah, banyak ya teman-teman. Wow, keren. Mainan teman-teman. Warna-warni, warna pelangi teman-teman. Ya, mainlah. Teman-teman. Oke teman-teman. Terima kasih banyak sudah menonton teman-teman. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Sampai ketemu di video selanjutnya teman-teman. Dadah.